Ohai, nangli sobi chelang mame tu. Neli pen lamthe si do-et ta. Anut kaprek pensi kachingki thekdunlong. Pini pen chelang mame katu nangsopi hat. Kedamlo. Inghilidun thakpo. Anke ne arbang dun check ko. So, Facebook ajoine lo tiko me ha. Ma kali ma ko pesar di. Along Facebook along single pusi kepost sai de ho ta mo friends do mate lombor chelonglo pute chikol non a boyfriend do pu sai de sitame la ene kepost ke single pusi pu pre di ta mo aphi itum friends chelonglo lapen lombor chelonglo putangte mo aphi ke a boyfriend do lapen waiting pusi lo. Ente nang chini phan nangkechak alam ke. Mentu lo ne longpo. Akam patang si nang pulo ke. Pisi tangho rat lo.